Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ar tewriqt n Beddemma ara d-yawin ɣef la revue de presse, l'essentiel i d-yewwi surtout uɣmis Compétition. Ad d-fkeɣ les titres kan ad ten-id-twalim, u ad d-nefk kra isallen. D lmezwir, à la une n Compétition, anda d-qqaren belli Lahli atnad xeddmen la pression ɣef terbaɛt n la JSK uqbel ad taweḍ ar dihina. Sin ɣer-s akka tettwalim dakini, la JSK à l'assaut du Caire, sin ɣer-s aṭas les pages i consacré i wayakini, wwin-d ɣef la presse égyptienne, d acu i d-tenna ɣef temlilit-akini. Bien sûr, aɣawas Compétition ad teẓrem en détail, ɛla ḥsab akka d-tewwi Compétition, nnan-ak ad ilin 75 000 les supporters ara iḥeḍren i mahat timlilit-akini. Donc, d acu kan, azal n 500 n les supporters n la JSK i yerzan ɣer dihina, ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Lqahira, ar Le Caire, bac akken ad ḥeḍren timlilit-akini. U nwala-ten les supporters n la JSK, kra deg-sen yerzan ɣer les pyramides, kra n iserdiyan neɣ d iɣyal, ur neẓri ara. Lmuhim, rekben fell-asen, xedmen yiwet n scène akken deg umkan-nni, xedmeɣ-awen-id ciṭuḥ deg-s, anda vraiment ssulin l'ambiance akken i tlaqa di les réseaux, aṭas i tt-iwalan, aṭas i tt-ipartajin diɣenni la vidéo-nni. Ad d-nini kan, tarbaɛt n la JSK normalement ad terzu ass-akini neɣ azekka par un vol, ass-akini normalement par un vol spécial ara terzu ar dihina, bac ad uraren timlilit ass n ssebt ɣef 5 n tmeddit, ma ur ɣliṭeɣ ara. Normalement, ɣef 5 n tmeddit, l'horaire n Maṣer, akka i t-id-confirmé, i t-id-confirmé ass-akini uɣmis Compétition. Donc, l'heure égyptienne à 17 heures ad uraren. Voilà, d acu, normalement, tarbaɛt n la JSK, imyuraren-nnes llan merra. Donc, ur tesɛi ara aɣbel les blessés, ḥlan merra, ils sont tous prêts. Donc, Zimbabwe ad ixdem lmeǧhud-is bac ad d-yessali timlilit lɛali, ara d-yawin un bon résultat dihina. Bien sûr, un bon résultat, un très bon résultat ad d-terbeḥ, un bon résultat ad texdem match nul. Un mauvais résultat, ncallah ur d-iḍerru ara. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.